Tchadiennes, Tchadiens, mes chers compatriotes, au moment où l'année 2023 s'achève, c'est avec un réel et grand plaisir que je m'adresse à vous pour vous présenter mes vœux les meilleurs. À chacune et à chacun de vous, je souhaite une année 2024 de paix, de santé et d'amour dans vos familles. Mes vœux de succès dans vos activités et de prospérité en tout temps et dans toutes choses, avec une pensée particulière pour les plus faibles d'entre nous, nos malades, nos parents du troisième âge et nos démunis. Aux uns, je souhaite un prompt rétablissement et à tous, j'adresse les compassions de la nation qui ne les oubliera pas. Que soit loué Dieu qui nous a permis de tenir individuellement et collectivement malgré les difficultés inhérentes à la vie. Par sa grâce, l'année 2023 a été pour nous une année charnière marquée par des événements majeurs, des avancées déterminantes et des paris gagnés. Encore plus que 2023, je souhaite à notre pays de traverser 2024 dans la paix, la stabilité, la cohésion et le travail pour des lendemains meilleurs et heureux. L'année 2023 s'achève sur une note d'espoir par la traduction dans le fait d'une des résolutions majeures du dialogue national inclusif et souverain avec l'adoption de la Constitution de la Ve République. C'est une étape importante dans le processus de rétablissement de l'ordre constitutionnel qui vient d'être franchi. La nouvelle Constitution, qui instaure un nouvel équilibre des pouvoirs, permettra à notre pays de se doter de nouvelles institutions fortes et républicaines et d'asseoir une vraie démocratie à la base par une forte décentralisation. 2023 a été ainsi une année de mise en œuvre des résolutions et recommandations prises lors du dialogue national inclusif et souverain, faisant de notre transition un modèle de gouvernance inclusive, apaisé et efficace. De ce point de vue, nous pouvons nous satisfaire d'avoir pu tenir les priorités de la transition, notamment en menant tous les processus d'élaboration et d'adoption du projet de constitution. Un rendez-vous qui a permis à chaque citoyen de se prononcer en toute liberté et dans la plus grande sérénité sur notre devenir commun. Je salue la maturité de notre peuple qui a montré encore une fois à la face du monde sa grandeur, sa capacité à décider de son sort dans l'ordre et le respect des divergences. Oui, les Tchadiens ont encore une fois affirmé leur volonté à vivre ensemble, à demeurer un seul peuple uni dans sa diversité, plus que jamais résolu à transcender ses différences et ses divergences pour faire de ces identités multiples une force de cohérence et de cohésion d'un peuple riche de ses cultures et de ses racines. Oui, par leur approbation massive, les Tchadiens ont encore une fois confirmé leur détermination à cheminer ensemble vers un destin commun, partager ensemble leurs douleurs et leur bonheur. Oui, les Tchadiens ont renouvelé leur attachement à l'état de droit, à la bonne gouvernance, à l'égalité et au règne absolu de la justice sociale,
condition sine qua non du vivre ensemble et de la prospérité du Tchad. Néanmoins, nous ne devons pas oublier nos compatriotes qui ont voté non. Nous devons respecter leur choix. Je comprends leur déception, leur frustration parfois légitime, auxquelles nous devons trouver des réponses immédiates. Aussi, je m'engage à œuvrer encore davantage pour une société plus juste et plus équitable en m'appuyant sur les conclusions du dialogue national inclusif et souverain, à l'occasion duquel nos compatriotes ont réitéré leur rejet des injustices et des inégalités. Mes chers compatriotes, l'année 2023 a été également marquée par un contexte sous-régional difficile avec la plupart des pays voisins qui vivent des bouleversements parfois tragiques dont les conséquences sont subies par notre pays. Grâce à la vigilance de nos vaillantes forces de défense et de sécurité, notre pays continue à scintiller comme un îlot de paix dans cette zone de turbulence. Loin de leurs foyers et familles, les soldats de la République n'ont ménagé aucun effort pour maintenir la stabilité des institutions et l'intégrité du territoire, assurer la sécurité et la quiétude de nos compatriotes. Nos forces de défense et de sécurité ont également apporté une contribution appréciable dans l'accueil, la prise en charge, l'installation et la sécurisation des réfugiés venus des pays voisins. C'est le lieu de leur rendre un hommage mérité. La nation leur restera à jamais reconnaissante. Je sais, mes chers compatriotes, que si nous avons pu maintenir un climat de paix et de cohésion sociale tout au long de l'année 2023, c'est aussi grâce à l'esprit de dépassement des forces politiques et sociales qui ont fait preuve de retenue et de raison. J'exprime aux différents syndicats, associations et partis politiques ma gratitude pour le bon sens dont ils ont fait preuve à différentes occasions. Je les encourage à transcender certains intérêts personnels et à toujours privilégier l'intérêt général. Une mention spéciale également aux leaders religieux et chefs traditionnels dont la contribution reste déterminante durant cette phase de transition. Mes chers compatriotes, parallèlement à nos efforts pour tenir le calendrier de la transition, j'ai veillé à ce que le gouvernement d'union nationale respecte ses engagements à l'égard des partenaires sociaux afin de conserver un climat social apaisé. C'est d'ailleurs ce souci de préserver un climat apaisé qui m'a conduit à mettre en place au tout début de l'année un cadre de concertation des partis politiques. Les partenaires sociaux et les partis politiques sont des acteurs indispensables de la vie de la nation. Par leur expression et leur action, ils portent les voix de nos concitoyens et défendent leurs intérêts. C'est pourquoi j'ai entretenu et je continuerai à entretenir avec eux une relation harmonieuse afin que tous nos concitoyens se sentent écoutés. Mes chers compatriotes, au cours de l'année 2023, j'ai eu l'occasion de recevoir les forces politiques de notre pays. Je recevrai dans les prochaines semaines les partenaires sociaux et les leaders associatifs pour rester dans la dynamique de dialogue permanent que j'ai instaurée depuis que j'ai la lourde charge de conduire la destinée de notre pays. Par ailleurs, la libération des éléments du FACT
arrêtées lors des tragiques événements d'avril 2021 et celles de nos compatriotes arrêtés lors des événements du 20 octobre 2022 participent de ce souci de pacifier notre pays. Je sais que certains d'entre vous voudraient voir tous ceux qui se mettent en marge de la loi payer leurs actes. Mais je sais aussi, mes chers compatriotes, que les Tchadiens sont par essence un peuple de pardon. Alors, en cette période que nous traversons, nous devons en priorité privilégier tout ce qui peut concourir à maintenir la paix sociale, quel qu'en soit le prix. Notre nation doit toujours faire preuve d'indulgence en pardonnant les erreurs de ses fils une fois qu'ils ont compris qu'ils ont emprunté le mauvais chemin. Cette grandeur-là, je continuerai à l'incarner en gardant toujours ma main tendue à tous et en encourageant tous les acteurs de la vie publique à mettre en avant l'intérêt général au détriment de leurs intérêts personnels. Aucun intérêt personnel, aucun calcul politicien ne peut justifier que l'on mette en péril la vie d'un seul Tchadien. Mes chers compatriotes, l'année 2023 a été aussi l'année des réformes. Nous avons d'abord lancé une vaste réforme de notre armée. Cette réforme se poursuivra tout au long de la nouvelle année afin de rendre notre grande armée encore plus performante, plus professionnelle et plus moderne. Dans cette lancée, nous avons renforcé toutes les provinces en moyens matériels et humains et procédé au rattachement de la police, de la gendarmerie et de la généralité à la sécurité intérieure. À cela s'ajoute la réforme du Code des marchés publics, la limitation des dépenses, l'informatisation des régies qui sont autant d'actions que nous avons entreprises cette année pour une gestion rationnelle des ressources de l'État. Cette année était également l'année qui m'a permis de sillonner le Tchad profond. En effet, j'ai effectué une tournée nationale qui m'a conduit dans toutes les provinces du pays pour toucher du doigt les réalités locales. Dès lors, nous sommes en train de nous investir dans l'amélioration, un tant soit peu, des conditions de vie de nos concitoyens partout au Tchad. Cela a été particulièrement le cas des retraités qui ont vu leur pension rehaussée. Cela a été également le cas des milliers de jeunes recrutés dans la fonction publique, la police et l'armée, ou qui ont bénéficié des financements pour leurs projets. Aussi, l'État, dans son élan de solidarité et à travers diverses subventions, a essayé de rendre plus facile la vie des plus démunis. La jeunesse et la femme restent toujours des priorités de notre action politique. L'érection du ministère de la Femme, un ministère d'État, confirme, si besoin en est, cet engagement. Le recensement qui a été initié et qui est en train d'être exécuté permettra d'assainir le fichier de la SOL en vue de créer une opportunité pour intégrer les jeunes diplômés. Ces initiatives en faveur de l'amélioration des conditions de vie de nos populations vont s'intensifier tout au long de l'année 2024. Cette année, la priorité sera donnée aux plus démunis parmi nous, ceux qui veulent se nourrir à leur faim, avoir un abri décent, payer leurs médicaments et assurer leurs subsistances quotidiennes. Toute l'action gouvernementale doit concourir à remplir les paniers de la ménagère
et alléger les souffrances de nos populations. C'est cela être une république sociale et solidaire. En ce qui concerne l'environnement international, 2023 a été marqué par l'implosion du pays voisin et frère, le Soudan, créant un afflux de réfugiés sur notre territoire. Fidèles à notre solidarité légendaire, nous avons accueilli nos frères du Soudan et avons partagé avec eux le peu de ce que nous avons, créant ainsi une chaîne de solidarité spontanée. Cela a créé une situation humanitaire difficile que nous essayons de garder sous contrôle grâce à nos partenaires. Nous continuerons de nous illustrer comme un peuple d'hospitalité, de solidarité et de partage, prêt à secourir tout peuple africain en détresse. Nos actions internationales sont également marquées par une diplomatie active qui a su conserver le capital de confiance dont notre pays jouit auprès des pays amis. Cela nous a permis de conserver le soutien de la communauté économique des États de l'Afrique centrale, de l'Union africaine et des autres organismes internationaux. Notre diplomatie agissante a su se tenir auprès des pays amis dont le Soudan, le Gabon, le Mali et le Niger dans le moment décisif, tout en respectant les principes de neutralité et de la souveraineté des États. Au Proche-Orient, nous avons rejeté les massacres perpétrés par le Hamas contre des civils innocents en usant des méthodes barbares qui ne sauraient refléter l'islam. De la même manière, notre condamnation a été absolue contre la réaction de l'État d'Israël qui fait usage des forces brutes dans cette punition collective contre les civils palestiniens, hommes, femmes, enfants et vieillards qui n'ont rien commis. Je voudrais également m'adresser aux grandes puissances qui s'illustrent par une approche de deux poids, deux mesures, qu'elles sachent qu'elles sont responsables de leur implication à géométrie variable devant Dieu, devant le peuple et devant l'histoire. Aux leaders du monde arabo-islamique qui s'inscrivent dans un silence complice face au massacre des civils palestiniens par crainte de la réaction des dites puissances, ils doivent craindre le Créateur à qui ils vont certainement rendre des comptes. Tchadiennes, Tchadiens, mes chers compatriotes, tout au long de l'année 2023, nous avons sémé les germes de la réconciliation, du pardon et de la cohésion sociale. Nous avons donc des raisons d'espérer des lendemains meilleurs, puisque c'est sur cette terre fertile que se construit un pays et que s'opèrent les mutations positives. Nous avons pu ainsi inscrire cette année comme une année d'évolution au cours de laquelle les Tchadiens ont pu servir d'exemple en consentant chacun à son niveau tous les sacrifices pour que notre transition soit la plus apaisée et la plus consensuelle du continent. Nous avons aussi démenti une fois de plus ce qui nous prédisait de larmes et du sang sous le prétexte que nous serions un peuple de guerre et de désordre. En refusant de sombrer dans la division, nous avons démontré que nous sommes désormais un peuple qui a tiré les leçons de ces éléments et qui a définitivement tourné le dos à cet art pour rattraper ses retards. Nous avons surtout apporté la preuve
que nous ne voulons pas avoir le destin d'un peuple errant, arraché à cette terre, déchiré par des guerres fratricides et désemparé par le sifflement des armes, ne sachant ni où aller, ni à quel sein se vouer. Par notre adhésion massive au projet de constitution, devenu désormais le fondement de notre société, nous avons surtout réaffirmé notre volonté à demeurer un et un seul peuple, vivant ensemble dans une république fondée sur le principe d'égalité, de justice sociale, de bonne gouvernance, de tolérance et de solidarité. Mes chers compatriotes, ainsi s'élève à l'aube 2024, sur la terre de nos aïeux, le soleil de la 5e République, une république intransigeante face à l'arbitraire, à l'impunité, aux injustices, à la corruption, au népotisme, au clientélisme et au communautarisme. Une république bâtie sur la démocratie et le règne de la loi, attachée à nos traditions et aux valeurs africaines, protectrice des droits de l'homme et de l'intérêt supérieur de la nation qu'elle fait primer sur tout et partout. Une république d'opportunité et d'égalité des chances pour tous, qui crée les conditions d'épanouissement de tous les Tchadiens, qui n'accorde des privilèges à aucun Tchadien aux dépens d'un autre, qui offre la même chance aux fils et filles du Tchad. Une république qui fait de la moralisation de la vie publique une priorité permanente, à travers la promotion constante des valeurs d'intégrité, de probité, de transparence et d'impartialité. Une république qui se dresse fièrement à la face du monde, jalouse de sa souveraineté et active dans le concert des nations. Nos actions conjuguées maintiendront la flamme de la nouvelle République allumée. Mes chers compatriotes, je le sais, notre mission collective est loin d'être accomplie. La majorité de nos compatriotes souffrent encore. Et ces actions que nous avons menées ne sont que des gouttes d'eau dans l'océan d'incertitude qui étrangle notre peuple. Nous devons encore nous battre pour nous doter d'une énergie suffisante, sans laquelle l'industrialisation de notre pays restera une éternelle chimère. Nous devons fournir de l'eau potable, garantir la sécurité et le travail à tous les Tchadiens, qu'ils vivent dans les grandes villes ou dans les zones rurales. Nous devons réformer notre système éducatif et lui donner les moyens de faire de chaque enfant tchadien un futur citoyen engagé pour son pays. Nous devons bâtir un système de santé solide, capable d'alléger les souffrances, de sauver la vie de nos concitoyens et de nos femmes qui ne doivent plus mourir en donnant la vie. Nous devons faire de l'enseignement supérieur un outil de formation performant qui offre à nos jeunes toutes les armes pour leur insertion professionnelle et leur réussite. Nous devons développer nos secteurs de production, notamment l'agriculture, l'élevage, les mines et l'énergie pour assurer notre autosuffisance alimentaire et notre indépendance économique, gage de notre souveraineté nationale. Nous devons tracer nos routes, construire nos ponts et passerelles, rapprocher nos villes, désenclaver notre pays et élargir nos horizons. Et tout cela en luttant contre le changement climatique et en préservant l'environnement. En un mot, nous devons amorcer la refondation du Tchad
en instaurant un système politique fort, soutenu par une économie robuste, capable d'offrir des opportunités et de l'emploi à tous les Tchadiens. Pour cela, j'appelle tous les Tchadiens, sans distinction aucune, à se débarrasser définitivement de la rancœur et de l'esprit de vengeance pour construire ensemble le pont de l'amour, de la fraternité et de la solidarité. Travailler et bâtir ensemble, brique par brique, notre maison commune qui doit être sûre et paisible pour tous. Mes chers compatriotes, mes frères et sœurs, l'année 2023 s'achève. Une nouvelle ère s'ouvre à nous. Je nous exhorte à nous battre de toutes nos forces pour faire jaillir de l'obscurité une lueur qui illuminera nos cœurs et notre destin commun. Je sais, notre tâche est immense et le chemin peut sembler parfois rude. J'en ai la pleine conscience, puisque durant tous ces mois, à la tête du pays, j'ai réalisé chaque jour que conduire la destinée d'un État aussi vaste que le Tchad, confronté à des défis multiples et variés, rempli de contradictions et limité dans ses moyens, relève d'un combat permanent. Mais j'ai aussi pu réaliser que quand les Tchadiens se mettent ensemble, rien n'est plus impossible. Alors, mes chers compatriotes, de l'Est à l'Ouest, du Nord au Sud, en passant par le centre, femmes et hommes, jeunes et âgés, riches ou pauvres, musulmans, chrétiens ou animistes, médecins ou ingénieurs, agriculteurs ou éleveurs, commerçants ou paysans, tous ensemble, comme un seul homme, debout pour la République, debout avec toute notre énergie et nos savoirs pour porter ensemble notre pays vers le bonheur. Pour ma part, je m'engage à faire de la Ve République une République forte et ambitieuse, à la hauteur des exigences de nos populations et adaptée aux réalités d'un continent en pleine mutation, confronté aux défis du changement climatique et aux enjeux politiques imbriqués. Cette Ve République embrassera pleinement notre trajectoire, sera en phase aussi bien avec nos racines culturelles qu'avec notre époque et répondra aux attentes légitimes d'un peuple qui n'a que trop souffert. C'est le lieu d'exprimer mes sincères remerciements au gouvernement d'union nationale pour les multiples efforts fournis dans la marche de la deuxième phase de la transition. Par souci de plus d'inclusivité, qui est notre credo depuis l'avènement de la transition, un nouveau gouvernement en phase avec les exigences de la République naissante et les enjeux de l'ère sera formé. Puisse Dieu nous combler de sa sagesse et illuminer notre chemin. Bonne et heureuse année 2024. Vive la Ve République, vive le Tchad, que Dieu vous bénisse. Je vous remercie.
Tchadiennes, Tchadiens, mes chers compatriotes, au moment où l'année 2023 s'achève, تشادين وتشاديات المواطنين الأعزاء، في وقت النهاية سنة 2023 قربت. أنا سعيد نقدم لكم أطيب تمنياتي. نتمنى لكل واحد ولكل واحدة منكم سنة 2024 سنة سلام وصحة ومحبة في داخل عائلاتكم. نتمنى لكم النجاح في نشاطاتكم والازدهار في كل وقت وفي كل شيء، وفكري خاصة متوجه للناس الضعفاء في لبنا، المرضانين والناس المسنين الكبار والمساكين الضعفاء ما عندهم شيء. نتمنى الشفاء الآجل للمرضانين، الله ينتم العافية، وللجميع تقدم، ونقدم تعاطف الأمة الأبدا ما تنسام. الحمد لله الذي سمح لنا فرديا وجماعيا رغم صعوبات الحياة نتقدموا، وبفضل الله سبحانه وتعالى سنة 2023 بقت بالنسبة لنا سنة أن عرفت بأحداث كبار وتقدمات حاسمة ورهانات انتصرنا فوقها. زيادة من سنة 2023 نتمنى لبلدنا تعبر سنة 2024 في السلام والاستقرار والتماسك والأمل من أجل مستقبل أفضل وسعيد. 2023 كملت في نقطة هن أمل، بالترجمة في أرض الواقع هنا واحد من القرارات الكبار الرئيسية هنت الحوار الوطني الشامل والسيادي باعتماد دستور الجمهورية الخامسة. دي خطوة مهمة في عملية إعادة النظام الدستوري تم تحقيقها، والدستور الجديد البأسس توازن جديد للسلطات يسمح لبلدنا تجهز مؤسسات جمهورية قوية جديدة وإقامة ديمقراطية شعبية حقيقية في الأساس من خلال اللامركزية القوية. سنة 2023 كانت عام لتنفيذ القرارات والتوصيات انت الحوار الوطني الشامل والسيادي، وبمثل ده انتقاليتنا أصبحت نموذج عن حوكمة شاملة وهادئة وفعالة. ومن هذا المنطلق يمكننا أن نشعر بامتنان وارتياح لأننا تمكنا من تنفيذ الأولويات هنت المرحلة الانتقالية، وخاصة من خلال قيادة العملية وإيداتها واعتماد مشروع الدستور، لأن الموعد ده سمح لكل مواطن يعبر رأيه بحرية كاملة وبأكبر هدوء حول مصيرنا المشترك. أسباب ده نشكر نضوج شعبنا الكان أكد لمرة تانية للعالم عظمته ومقدرته على تقرير مصيره في النظام واحترام الاختلافات. نعم، التشادين لتاني مرة أكدوا رغبتهم ونيتهم عشان يعيشوا سوا ويقودوا دائما شعب واحد متحد في تنوعه، وشعب متصمم يتجاوز خلافاته بجعل تنوعه قوة هن تماسك وتوافق. نعم، بموافقتهم الواسعة التشادين أكدوا بتان كل تصميمهم عشان يمشوا سوا نحو مصير مشترك ويقسموا سوا مرهم وحلوهم آلامهم وسعادتهم. نعم، التشادين جددوا تمسكهم بدولة سيادة القانون والحكم الرشيد والمساواة والسيادة المطلقة هنت العدالة الاجتماعية الهبس شرط أساسي للعيش معا. ومع ذلك واجب ما ننسى مواطنينا الصوت بلا، واجب نحترم اختيارهم. أنا نفهم خيبة أملهم وإهباطهم المشروع في بعض الأحيان، والتي يجب أن نجد لها إجابات فورية. أنا نلتزم نعمل زيادة من أجل مجتمع أكثر عدالة وأكثر إنصاف، ونركز في نتائج الحوار الوطني الكان مواطنينا أكدوا فوق رفضهم للظلم وعدم المساواة. أيها المواطنين الأعزاء، سنة 2023 تميزت أيضا بحالة إقليمية صعبة في أغلب الدول المجاورة التي تعيش اضطرابات مأساوية أحيانا، والتي تتأثر من عواقبها بلادنا تشاد. وبفضل هنا يقظت قواتنا انت الدفاع والأمن الباسلة والفراس، بلدنا قاعدة تستمر كجزيرة سلام في هذه المنطقة المضطربة، بعيدين من بيوتهم ومن أهلهم. قواتنا جنود الجمهورية ما قصروا أبدا وقاعدين بيجاهدوا من أجل الحفاظ
هنا الاستقرار المؤسسات وبضافوا لكمال الأراضي وضمان الأمن والطمأنينة هن مواطنينا. قواتنا انت الدفاع والأمن أيضا ساهموا في استقبال وتحمل نفقات وإسكان وتأمين اللاجئين الجايين من الدول المجاورة. إذن قواتنا انت الدفاع والأمن يستحق تكريم بجدارة، تكريم مستحق نقدم لهم، والوطن أبدا ما ينسام لقواتنا. أنا نعرف أيضا المواطنين بكونه إذا كان استطعنا أن نحافظ للجوهر السلام والتماسك الاجتماعي طول سنة 2023، ده كله بفضل هنروح تجاوز هنت القوى السياسية والاجتماعية والانضباط والأقلانية. نعبر لمختلف النقابات والجمعيات والأحزاب السياسية عن إرفاني للفطرة السليمة اللي كان أظهروها في مختلف المناسبات، يشجعهم على تجاوز بعض المصالح الانتمائية أو الشخصية، وأن يفضلوا دائما المصلحة العامة. إشارة خاصة نقدمها أيضا لرجال الدين والشيوخ التقليديين اللي كان مساهمتهم حاسمة خلال هذه الفترة الانتقالية. المواطنين الأعزاء، بجانب جهودنا للوفاء بالجدول الزمني للانتقالية، لقد ساهرت أنا شخصيا من أجل أن تحترم الحكومة التزاماتها تجاه الشركاء الاجتماعيين من أجل الحفاظ على مناخ اجتماعي هادئ وسلمي، وهذا الأمر دفعني إلى وضع إطار للتشاور بين الأحزاب السياسية في بداية العام، لأن الشركاء الاجتماعيين والأحزاب السياسية هم فاعلين مهمين في حياة الوطن من خلال تعبيرهم وأعمالهم. إنهم ينقلون أصوات المواطنين ويدافعون عن مصالحهم، ولهذا السبب أنا حافظت ونستمر نحافظ على العلاقة السمحة معهم حتى جميع المواطنين يشعروا بكونوا قاعدين نسمعوهم. المواطنين الأعزاء، خلال سنة 2023 لقيت الفرصة عشان نقابل القوى الحية هم بلدنا، وبتان كل نقابلهم كل في الأسابيع الجايين للشركاء الاجتماعيين وقادة الجمعيات، لنكون في نفس حيوية الحوار الدائم الذي قمت به منذ أن توليت المسؤولية الثقيلة لقيادة مصير بلدنا تشاد. من جهة أخرى، فإن الإفراج عن عناصر الفقد الذين تم القبض عليهم خلال الأحداث المأساوية في أبريل 2021، وكذلك إطلاق سراح المواطنين الذين تم إيقافهم أثناء أحداث 20 أكتوبر 2022 يدخل في هذا الاهتمام من أجل تهدئة البلد. نعرف بكون بعض منكم بدور بشوفوا الناس الخارجين عن القانون يدفعوا ثمن هنفعلهم، لكن أنا نعرف تمام بكون التشاديين بطبيعتهم هم شعب متسامح. أسباب ده في المرحلة القاعدين نمر بها واجب ننطي الأولوية لكل الشيء اللي بيساهم في الحفاظ عن السلام والسلم الاجتماعي مهما كلف الثمن. واجب أمتنا تكون متسهلة بالتسامح مع أخطاء أبنائها كلما أدركوا وفهموا بكون الطريق اللي هم شالوه ما أديل. هذه العظمة نستمر في تكريسها، بل محافظة دائما لإيدي الممدودة لكل الناس، ونشجع كل الناشطين في الحياة العامة على تفضيل المصلحة العامة على المصلحة الخاصة. ما ممكن أي مصلحة شخصية أو أي حسابات سياسية تبرر تعريض حياة مواطن تشادي واحد للخطر. المواطنين الأعزاء، سنة 2023 كانت أيضا عام عن إصلاحات. لقد أطلقنا أولا إصلاحات واسعة لجيشنا، والإصلاح ده يستمر طول السنة الجديدة عشان نجعل جيشنا أكثر أداء وأكثر مهنية وحديث زيادة. في هذا الصدد قمنا بتعزيز جميع الأقاليم بالإمكانيات المادية والبشرية، وحولنا البوليس، الشرطة والدرك الوطني الجندرمري والحرس الوطني والروح الجننت تحت قيادة الأمن الداخلي. زيد على ذلك الإصلاحات في قانون العطاء العام وتحديد المصروفات وإدخال نظام الحاسوب في الإدارة. دي كلها أعمال قمنا بها السنة من أجل الإدارة الجيدة لأموال هنت الدولة.
السنة دي سمحت لي عشان نقوم بجولة في داخل البلد. في الحقيقة قمت بجولة وطنية في كل الأقاليم هنت البلد عشان نشوف ونعرف الحقائق المحلية هنت المواطنين التشادين. أسباب ده أننا نستمر في تحسين الظروف المعيشية هن مواطنينا، خاصة أحوال المتقاعدين الكان قرسهم هنا معاشاتهم زادوه. نفس الحال أيضا بالنسبة لآلاف الشباب الوظفوهم في الوظيفة العامة وفي الشرطة وفي الجيش والذين استفادوا من تمويل مشاريعهم. أيضا الحكومة في خطتها التضامنية من خلال مختلف الدعم حاولت تسهل حياة الناس الضعفاء زيادة. الشباب والمرأة هم ديل بيمثلوا دائما أولويات هن عملنا السياسي، وترقية وزارة المرأة إلى وزارة الدولة يؤكد إذا لزم الأمر هذا الالتزام. والإحصاء البيومتري الذي بدأ والجاري حاليا سينظف ملف الرواتب من أجل فتح فرص لتوظيف الخريجين الشباب. المبادرات هن تحسين الظروف المعيشية تتكثف طول سنة 2024. السنة الأولوية تبقى للمساكين الضعفاء زيادة مننا. الناس المساكين البدوروا لقمة عيشهم ياكلوا كنجعانين، والناس المحتاجين سكن مريح، والمحتاجين بدوروا ببوء الدواء ويلقوا قوتهم اليومي. كل الأمل هنا الحكومة واجب يساهم في مليين السلة المنزلية وتخفيف التعب هنا الشعب. ده المعنى هنا جمهورية اجتماعية ومتضامنة. فيما يخص البيئة الدولية سنة 2023 تميزت بانهيار الدولة المجاورة والشقيقة لنا السودان، مما أدى إلى تدفق اللاجئين إلى أراضينا. نحن أوفياء بتضامننا المعروف، رحبنا بأخواننا من السودان، استقبلناهم وتقاسمنا معهم القليل الذي لدينا، مما خلق سلسلة تضامن عفوية وغير مسبوقة، وقد أدى ذلك إلى وضع إنساني صعب نحاول السيطرة عليه بفضل شركائنا. نحن نستمر في تأكيد نفسنا كشعب معروف بكرم الضيافة والتضامن والتقاسم، شعب جاهز لنجدة ومساعدة أي شعب إفريقي يمر بمحن. كما تميز أعمالنا الدبلوماسية النشطة التي تمكنت بالحفاظ بالثقة التي تتمتع بها بلدنا بجانب الدول الصديقة، وقد أتاح لنا ذلك الحفاظ على دعم التجمع الاقتصادي لدول وسط إفريقيا والاتحاد الإفريقي والمنظمات الدولية الأخرى. لقد تمكنت دبلوماسيتنا النشطة من الوقوف إلى جانب الدول الصديقة بما في ذلك السودان والغابون ومالي والنيجر في لحظات حاسمة مع احترام مبادئ الحياد وسيادة الدولة. وفي الشرق الأوسط رفضنا المذبحة التي ارتكبتها حماس ضد المدنيين الأبرياء باستخدام أساليب همجية لا تعكس الإسلام. وبنفس الطريقة كانت إدانتنا مطلقة لرد فعل إسرائيل التي تستخدم القوة الغاشمة في إيقافها الجماعي ضد المدنيين الفلسطينيين، رجالا ونساء وأطفالا وشيوخا الذين لم يرتكبوا أي شيء. وأود أيضا أن أتوجه بالحديث إلى القوى العظمى التي تتميز بمعايير الكيل بمكيالين، ليعلموا أنهم مسؤولون عن انخراطهم المتنوع أمام الله وأمام الشعب وأمام التاريخ. وبالنسبة لزعماء العالم العربي الإسلامي الذين يلتزمون بالصمت المتواطئ في مواجهة المجازر التي يتعرض لها المدنيون الفلسطينيون خوفا من رد فعل القوى المذكورة، فإن عليهم أن يخافوا الخالق الذي سيكونون مسؤولين أمامه بالتأكيد. التشاديين والتشاديات المواطنين الأعزاء، طول عام 2023 زرعنا بذور المصالحة والتسامح والتماسك الاجتماعي، ولذلك لدينا الحق للأمل في غد أفضل، لأنه على هذه التربة الخصبة يتم بناء البلد وتحدث التغيرات الإيجابية. وهكذا تمكنا من الاحتفال بهذا العام باعتباره عام التطور الذي تمكن التشاديون خلاله من أن يكونوا قدوة
حيث قدم كل منهم على مستواه كل التضحيات حتى تكون عملية انتقالنا هي الأكثر سلمية وتوافقية في القارة. كما أنكرنا مرة أخرى من تنبؤا لنا بالدموع والدماء بحجة أننا سنكون شعب حرب وفوضى، ومن خلال رفضنا الغرق في الانقسام أثبتنا الآن أن الشعب تعلم الدروس من أخطائه وأدار ظهوره نهائيا لعيوبه من أجل اللحاق. وقبل كل شيء قدمنا الدليل على أننا لا نريد أن نواجه مصير شعب تاب انتزع من أراضيه مزقته هروب الأشقاء وزهل من صفير الأسلحة ولا يعرف إلا أين يذهب ولا إلى من يكرس نفسه. ومن خلال دعمنا الهائل لمشروع الدستور الذي أصبح الآن أساس مجتمعنا أكدنا من جديد قبل كل شيء رغبتنا في أن نبقى شعبا واحدا فقط يعيش معا في جمهورية تقوم على مبادئ المساواة والعدالة الاجتماعية والحكم الرشيد وأيضا من التسامح والتضامن. المواطنين الأعزاء، بمثل ده أشرقت شمس الجمهورية الخامسة في فجر عام 2024، جمهورية متصممة في مواجهة الظلم والاستبداد والإفلات من العقاب ومواجهة الفساد والرشوة والمحسوبية والطائفية، جمهورية مبنية على الديمقراطية وسيادة القانون ومتمسكة بتقاليدها وقيمها الإفريقية وتحمي حقوق الإنسان والمصالح العليا للأمة التي تضعها فوق كل شيء وفي كل مكان، جمهورية فرص ومساواة الفرص للجميع، جمهورية تهيئ ظروف التنمية لجميع التشادين ولا تميز أي تشادي على حساب الآخر وتتيح نفس الفرص لأبناء وبنات تشاد، جمهورية تجعل تطهير الحياة العامة أولوية دائمة بالتطور المستمر عن قيم النزاهة والاستقامة والشفافية وعدم الانهيار، جمهورية تقف بفخر في وجه العالم غيورة على سيادتها وناشطة في محافل الأمم. إن أفعالنا المشتركة ستظل شؤلة الجمهورية الجديدة مشتعلة. المواطنين الأعزاء، إن مهمتنا الجماعية لا تزال بعيدة عن إنجاز لسه ما كملت. أغلبية المواطنين ما زالوا يعانون، والإجراءات التي قمنا بها هي خطرة ماء في محيط من الشكوك في شعبنا. يجب علينا نناضل من أجل توفير طاقة كافية التي بدونها التصنيف في بلدنا يصبح حلما أبديا، ويجب علينا توفير مياه الشرب وضمان الأمن والأمل لجميع التشادين سواء العايشين في المدن الكبار أو في المناطق الريفية. يجب علينا إصلاح نظام التعليم وتزويده بالإمكانيات اللازمة لجعل كل طفل تشادي مواطنا ملتزما بوطنيته في المستقبل. يجب علينا أن نبني نظاما صحيا مبنيا قويا متينا وقادر على تحقيق المعاناة وإنقاذ حياة المواطنين ونسائنا التي لا يجب أن يموتن أسباب الولادة. وعلينا أن نجعل من التعليم الآلي أداة تدريب فعالة تقدم لشبابنا كل الأسئلة اللازمة للاندماج المهني والنجاح. وعلينا أن نطور قطاعاتنا الإنتاجية وخاصة الزراعة والثروة الحيوانية والتعدين والطاقة لضمان اكتفاءنا الذاتي الغذائي واستقلالنا الاقتصادي، وهما ضمانتان لسيادتنا الوطنية. يجب علينا أن نرسم طريقنا ونبني جسورنا وجسور المشاة ونقرب مدننا من بعضها البعض ونفتح بلدنا ونوسع آفاقنا. باختصار، يجب علينا أن نبدأ إعادة بناء تشاد من خلال إنشاء نظام سياسي قوي يدعمه اقتصاد قوي قادر على توفير الفرص وفرص الأمل لجميع التشاديين. ولهذا أدعو جميع التشاديين دون أي تمييز من أي نوع إلى التخلص نهائيا من الاستياء وروح الانتقام لنبني معا جسر المحبة والأخوة والتضامن، ولنعمل معا ونبني معا بيتنا المشترك الذي يجب أن
يكون سليما للجميع. المواطنين الأعزاء، سنة 2023 كملت وعصر جديد انفتح لنا. نشجعكم من أجل النضال بكل قوانا لنخرج من الظلام، نور ينور قلوبنا ومصيرنا المشترك. مهمتنا واسعة والطريق بنشاف مرات صعب، وأنا ندرك ذلك تماما، لأن خلال الشهور القضيتها على رأس البلد أدركت بكون قيادة مصير بلد شاسعة مثل تشاد تتكون من مجموعة سكانية غير متجانسة تواجه تحديات عديدة ومتنوعة مليانة تناقضات وإمكانياتها محدودة تحتاج معركة مستمرة. لكن أيضا أنا قدرت أعرف إذا كان أن التشادين لم كلهم سوا شيء مستحيل لهم ما فيه. أسباب ده أيها المواطنين الأعزاء من الشرق إلى الغرب ومن الشمال إلى الجنوب مرورا بالوسط، أبين ورجال، صغار وكبار، أغنياء أو فقراء، مسلمين أو مسيحيين أو وثنيين، طبيب أو مهندس، مزارع أو فلاح، راعي أو تاجر، كلهم سوا مثل رجل واحد يقوم فوق من أجل الجمهورية. نقوم بكافة طاقاتنا ومعرفتنا من أجل وضع بلدنا تشاد نحو السعادة. ومن جهتي أنا نلتزم عشان نجعل الجمهورية الخامسة جمهورية قوية وطموحة تلبي متطلبات سكاننا وتتواكب مع حقائق قارة سريعة التحول وتواجه تحديات تغيير المناخ والتحديات الجيوسياسية المتشابكة. ستحتضن هذه الجمهورية الخامسة مسارنا بالكامل، وستكون متناغمة مع جذورنا الثقافية وكذلك مع عصرنا، وسوف تستجيب للتوقعات المشروعة للشعب آنذاك كثير. ومن هذا أعبر عن خالص شكري لحكومة الوحدة الوطنية على الجهود المتعددة التي بذلتها في تقدم المرحلة الثانية من الفترة الانتقالية، ومن أجل قدر أكبر من الشمول، وهو ما كان عقيدتنا منذ بداية الفترة الانتقالية. سيتم تشكيل حكومة جديدة تتماشى مع متطلبات الجمهورية الناشئة وقضايا العصر. اللهم ينطينا الحكمة وينير طريقنا. عام جديد سعيد سنة 2024. تحيا الجمهورية الخامسة، تحيا تشاد. بارك الله فيكم وأشكركم. Vive la 5e République, vive le Tchad, que Dieu vous bénisse, je vous remercie.